Paul Muhanguzi orikukora nk'omudumizi wa Second Division Makenke Mbarara etaahiise empaka ezi obu yaaba naiguraho empaka ezi omu butongore ahabwa Gen Wilson Mbadi ori omuduumizi wa updf yaahiga abazaani kworeka emicwe y'ahaiguru. To you, you are the opening players, not so? Yes sir. We expect high level of discipline, high level of professionalism in playing football. You don't only play among yourselves, but you attract eh, the viewers and the football supporters out there to feel, to, to enjoy the game. Okay? Omuringo nigwo gumwe, Brigadier General Muhanguzi yaashoboorora ekigyendererwa ky'empaka ezi omu basirikare. Omuzaano ogu eky'okubanza n'omuzaano gw'emirundi ebiri. Twine omupiira ogw'abakazi. Abaishiki nambwenu already nibo baatandika bariyo nibazaana. Twine omupiira ogw'abashaija ogw'amaguru. Hati emizaano egi yombi neereeta sayidi zombi kumanya ngu abakazi nabo nk'oku barikukwatanisa n'abashaija omu fiiridi ezindi, n'omu mipiira tibaine kutsigwa enyima. Kandi ku barikuba nibazaana tikirikwetenga kuza kukigambirira munonga imwe abanyambarira naimwe mwabeereeba. Ekyo nikyo. Ab'omupiira nabo baaba nibazaana ezindi tiimu ezaruga omu ihanga ryona omu units zoona za UPDF ku barikuba nibazaana nikyoreka ngu UPDF nayo eine talent kandi eine obushoboorozi kandi neebaasibwa kuzaana emizaano yoona. Ebyo bikiri aho, Colonel John Mark Ssemanda, Director w'eby'emizaano ninga shi Director of Sports omu UPDF, omu bigambo bye yaateerera abanyambarira omuranga okwija bakahagira empaka ezi ahabw'okuba ziriho ahabw'abantu kandi tizikushashurira sente. Abanyambarara mwena mwena baije baije babeereho tebatya mipiira gya bwereere baije barabe tusanyukire wamu nabo kubanga bano batabani bamwe bawala bamwe bebazanya emizanyo so temutya gano amagye g'abantu. Omu muringo nigwo gumwe, Lieutenant Colonel Yusuf Buha Magero, ori Director Finance Administration omu Wazalendo Sacco, ahabwa Colonel Julius Freddy Onata ori omwebembezi mukuru wa Wazalendo Sacco erikushagika empaka ezi yaashoboorora ebigyendererwa byabo nka Wazalendo Sacco omu by'emizaano otaireho n'okuba gye kw'abasirikare boona omu ihanga. Mission basically talks about improvement of welfare of our soldiers and you know sports is one of those welfare programs. So in under our corporate social responsibility strategy we have health, we have sports, we have education, we have we have circles, promotion of other circles. So we do this as part of our strategy. Empaka ezi ziiguraho n'emipiira ebiri, gumwe gw'abashaija kandi ogundi ogw'abakazi. Ogw'abashaija gwa guri ahagati ya Second Division ey'abashaija hamwe n'eya Kaweweta Training School. Ogu Second Division yaasinga na goolo ina ahari ibiri kandi ogw'abakazi Second Division yaagwa Makazi na CMI ahari goolo 35 ahari 35. Empaka ezi nizigambwa kuba zaatandikirweho omu mwaka gwa 1988 omu bwire bwa General Salim Saleh kandi n'ez'omurundi gwa 15. Empaka za CDF Cup ez'omwaka ogu ziri aha mutwe gw'okukora ebisasayizi kurwanisa endwara ezitarikutuurwa. Ahabwa Sky TV ag'enshonga, ndi Martin Nebye. Webare.